Bei Money kump nix zum Bauen. Handy is egal, du widder. Autumn Wood. Un was sagst? Das heißt, wir brauchen vielleicht ein bissel mehr Autumn Wood, aber das is kein Problem. Das wächst da vor der Haustür. Und er spielte mir die Mondscheinsonate zur späten Baustunde. Wart mal ein bissel dran. Dann fahr ich mal da runter. Bei der, wie hoch? Haben wir was gesagt? Ich weiß gar nicht mehr. Also da haben wir vier. Aber eins sag ich dir gleich, das Lager kriegt diesmal keinen ersten Stock. Das spar ich mir. Der ganze Krempel muss ja unten gebunkert werden. Der Platz sollte gelangen, oder? Und falls er nicht gelangt, dann können wir's verlängern. Hinten raus. Da drüben ist wieder ein Log. Nein, ich sammle da keine Logs. Kannst vergessen. Dann krieg ich mein Lager nie fertig. Wer schimpft da? Leafy, schleich dich mal. Du schöne Sau. Okay, Mann, vier hoch. Dann nagel ich da noch ein paar Fenster rein, gell? Ja gut, bau mich zu. Mit dem Old Wood hast weniger Probleme. Der schaut von allen Seiten gleich aus. Aber gefällt dir das? Muss gefallen, oder? Alter, wo seid ihr noch? Der fix, das Leafy schon, ist unverschämt. Der macht das mit Absicht. Okay, Buam. Der Grundriss steht. Jetzt ist die Frage, mein Diel. Bei der Brot haben wir's gehabt, 19er. Da haben wir 14er. Das heißt, wenn ich die Dier da rein tue, dann kann ich die Doppeldier machen. Wobei, ich könnte da auch. Meine Tür, wo mach ich die hin? Moment, praktisch denken. Wenn ich nochmal tigger, dann tigger ich als erstes da drauf zu. Das heißt, bei dir mach ich da her. Do ein Türchen. Dann geh ich do einer. Hab mich dem Lager erinnert. Oder eins daneben hier. Is do besser? Oder möchtest du einen Vorraum basteln? Ein kleiner Vorraum, sagst du dazu? Dann hätt ich den Vorraum. Und da könnt ich meine Basteltisch eine tun. Das is ein guter Plan. Lass mal so stehen, oder? Als Idee. Ich bau jetzt mei Dach auf. Aber brauch ich jetzt mei Automod? Nein, brauch ich nicht. Bei der Balken, der schaut da vorne aus. Weiters. Damit es Hand und Fuß hat. Das heißt, zwischendrin brauch ich nochmal braune Blöcke. Da, so mit der da. Wie du wieder einer. Ein Fremdling. Ja, genauso. Ja, die Blöcke alle richtig rum, oder wie? Ja, die nächste. Und da los. Ihr Fremdlinge, weg da. Sind die alle gleich schon, oder? Mit die Hoffe. Nicht, dass es Unterschiede gibt. Aber was sagst denn? Wenn wir dorfen dann. Als Kiwi, ha? Wart, ob das gut ausschaut. An der und an der. Aber ich mag fast bezweifeln. Ich tät sagen, ich mach mal aus Stein. Nein, mach ich nicht. Wir lassen das braun, oder? Und die Blöcke blieben braun, wie Adobe. Der fix. Also heit, gell, beim Reggae. Hab ich steh vom Dach oben. Scheiße, schaut das gut aus? Wart einmal. Oder da mal wieder. Der Stonewall, wenn wir den oben drauf dann. Dann hätt man ein bissel Abwechslung. Das heißt, die Kacke wieder weg. Also, mann, schaut einseitig aus. Aber da dazwischen. Du den einer. Un oben drauf dann die Schicht Stoiner. Ja, Mann, die schaut besser aus. Un du sagst, wobei, schaut des gut aus? Ich sag, des schaut net gut aus. Mache ma so. Der Mann, passt. Aber der Stonewall, der geht zur Neige. Hey, Mister Stonewall. Ja, mach mol. 400. Mit dem baue ma relativ oft, gell? Den brauchst du schon. Alter, wo ich net brauch, sin die Blattl do. Aber da wollt ich, oh, wart emol. Da wollt ich eh Eckerl reinmache. Jetzt glaub ich, muss ich erst mal ausloten. Ich lass mal in der Höhe, oder? Oder so mal. Die eine rein do, ha? Macht die des besser? Wie schaut denn drinnen aus? Pass auf. Da kommt Holz rein. Un auf der Seit noch mehr Holz. Un na doch, da ma dann. Moment, lieg ich wieder unten. Mit de Blattl doch, was sagst denn? Wann will ich grad schupfen? Soll ja gar net so schee ausschauen. Der will ein bissl alt ausschauen. Ein Blätterdach. Roof, was sagst denn? Ein Blattldach hab ich noch net freigeschalt. Toll. Der Craft Thatched Wall. Aha, da kann ich freischalten. Weil der, wer pfeift und dudelt, der springt wie ein Damischer bei dem Sound. Un ich battel mir Blattldach. Der Thatched Wall. Was möchtest denn du? Der blaue Teppich. Thatched Roof. Pass auf, da brauchst geschredderte Blattl. Des heißt, wir schreddern noch ein paar Blattl. Haben wir halt nur. Ja gut, hau mol i Ladung durch. Do hast du Obsidian, für den du koa Plot hast. Ich mein Wachs, wart emol. Do war Harz, was für Harz sin do? Die Logs, hau die weg, brauch ich eh koaner. Jetzt rode Holz, gell? Holz, ja. Do Diamanten, wenn du koa Plot hast. Sand hab ich aa noch. Der Log, hau noch weg do. Und es störte der Log. Hat do blaue Bleme? Nein. Alter, is alle verhorzt. So, brenn mir Wachs. So, Diamanten hammer do. Obsidian is aa do drin. Kohle hammer aa jede Menge, gell? Wachs do, gleich mol sichern. Und ja, er braucht wieder, gell? Aber dann plan ich gleich den nächsten Schritt. Ja, pass auf, der Plan is, wir bauen do ringsherum wieder lauter Kisten hin. Damit wir unsern Krempel einlagern können. Dafür nemm ich allerdings die Steinkisten. Oder nemm ma die Obsidian-Kisten. Do passt mehr rein, hab ich gesehen. Do passen nämlich 50 Sachen rein. Wird das teuer, wobei. Obsidian hab ich genug, oder? Do brauch ich grad Slabs und Sticks. Und net pennt er damit. Eine Frechheit. Aber do rödelt alles. Er is gleich fertig. Wobei 40. Do passen 40 Sachen rein. Mir wurscht, nimm trotzdem Obsidian. Mein Schießpulver. Tun ma weg. Die depperten Logs brauch ich aa nimmer. Okay, Roof. Lianen, oh Gott. Gleich wieder Mangelware. 200, muss langen. Fürs Erste. Und dann machst du mir ein paar Slabs, jede Menge. Dauert eh eine Zeit lang. Sticks macht ma aa. 20 Minuten, oh Gott. Ja, wart mal. Brauchen ma schon. So, jetzt kann ich mer allerdings keen Dach mache, ich Depp. Egal, bau ich des do. Pass uff, so viere hoch. Oder fünfe hoch. Den dran. Passt des, der Vorraum? Do krieg ich dann vier Blöcke her. Wird des zu eng? Net, oder? Passt scho. Do vier Barteltisch, do vier Öfen. Wird des lange? Sehn mer scho. Theoretisch könnt ma widder e Fenster einizimmern. Eventuell. Aber Freunde, erstmal Country. Do springen se uff mein Dach rum. Diese Säcke. Man könnt ja do so schrägen, schaut des gut aus?